Hlang haic oc, hlang haic oc, faaux longx oc. Maiv doic oc. Zoux video hlang haic oc. Gaax deic-bung mienh gaeqv huih ziux hnangv nor, mbuo ganh nziex fai mv gapv nor. Aav lamh maaih 10 cieqv. O, naaiv huih ziux gengh hlang haic naaiv, maiv doic oc. Mv zungh naaiv horngc hlang camv, zungv gaengh dorng tei, deix dorng tei mingh. Mienh muoz mangc gaax naaiv deic-bung zoux gong naaiv hnangv nor naaiv. Gamh nziex mv gamh. Tengx janx gaeqv oc naaiv. Maiv maaih zuqc wuov jaax nzengc tei, guaix aengx guaix maaih nyei wuov. Wuov jiex deix maaih dauh haic mienh gorngv njiec njiec deix jiex. Mangc gaax. Naaiv, meih faaux naaic mingh faaux gaax naaic ndiangx faaux zuqc duqv nyei aqv naaic, mv zuqc aqv, mv zuqc jaax faaux naaic aqv. Mv zuqc jaax gorqv faaux ndau kaiv nziex m'bung naaic mingh. Noic. Meih naaic hnangv nor jaax pien pien naaic ga'nziex houc nor. Jaax deix faaux lungh. Kouv oc, naaiv gaeqv diux gaeqv huih ziux. Yietc zungv zungv hlo gau maaih deix aqv. Yietc hlo yietc hlang. Ga'ndiev maengx wuov tei, tei jiex ndaangc guaix wuov. Maaih deix gauh hlang naaic longc tei gauh ndaauv. Cingx daaih jaax tei fai guaix lungh. Gorngv gaengh faaux jiex lungh daaih caux ninh faaux lungh gorngv. Gengh hlang haic naaiv. Faaux mingh ga'nziex gorx jangx faaux ih hnoi yie dauh hnoi jangx faaux tei nduqc hlang. Naaiv guaix wuov nyorng gengh faaux gaax. Maiv doic aqv naaiv. Hnangv nor mbuo, hnangv nor faaux ziux yie guaix tei lorh. Maiv doic aqv. Ga'ndiev ndau nor, nduov hlang. Maiv doic faaux lungh daaih loh. Baac baac naaiv guaix mingh, gaax yie mbuo naaiv diuh, naaiv huih ziux loc nyei naaiv, ga'naaiv ndiangx naaiv gengh. Hlang gorqv, hlo yaac hlo yaac hlang, dongh ziux nquaqv ziux nquaqv wuov, gaeqv duqv zuqc duqv yietc mbuoqc lengh lorqc nor. Faaux duqv ga'nziex oc naaiv. Naaic yie mbuo gaeqv i horngh gorngv da'janx heuc nduov. Gaeqv huih ziux hlang oc, maiv doic oc nor. Mienh muoz, yie mbuo gaeqv huih ziux gan janx gaeqv huih ziux. Hlang gorx daic aqv, naaiv gorqv ndiangx-dueiv. Wuov tei nduqc wuov hlang wuov. 17 kang tei. O, ga'nziex gorx daic aqv, liuz jienv naaiv guaix huon ziux deix gaax. Ga'naaiv ndau zungh naaiv aiv jiex tei fai guaix lungh naaiv. Maiv doic oc nor. Dangh njiec ga'ndiev ziux deix gaax. Hnangv.